Apo para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot naman ang ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos marhay na hapon, ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta ngunyan na Oktubre 10, Martes taon 2023. Ako po si Pio Fernandez. Enot sa dispatsos kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si Compadreng Al Armario. Compadreng Al, marhay na hapon. Please go ahead. Pig bubusol ngunyan kan gobyerno municipal kan UAS Albay ang freedom of information sa mga dokumentos hali sa munisipyo. Yan ang presentar na ordinansa ni Board Member Attorney Melissa Badesar Medilla hali sa munisipyo kan UAS na inuyunan man kan sanggunian palalawigan ngunyan na hapon. Gusto mangyayari kan mga opisyalis kan UAS na maging transparent sinda sa publiko. Kaya bawal taguon ang mga dokumentos na gusto maraman kan mga tao. Ma-appoint pa sinda ni Municipal Information Officer para may access ang publiko sa mga informasyon na gusto rinda maraman. Kung dahil ang Information Officer, igwapa sinda ni Deputy para sigurado. Susunod doon o kaya yan ang sa indang ipapasunod sa indang munisipyo para maging bukas sa publiko na bagay na inuyunan man ng sanggunian panlalawigan. Alarmario, DCGB. Ang baretang ini hatod sa Indukan, San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Thank you so much, Compadreng Al. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal dahil sa naglalala ang sitwasyon, ipinagrekomendar kan Philippine Embassy sa Tel Aviv ang indefinite suspension kan biyahe pasiring sa Israel. Sa abiso, sinabi kan na embahada na ipig-oktaba ng unaan biyahe sagkod sa maging areglado na ang sitwasyon. Mantinidong bukas man ang Ben Gurion International Airport ang pangenot na aeropuerto sa Israel asin nagpapadagos pa man giraray ang pagbiyahe hali sa Pilipinas sagkod sa Israel. Nag-abiso ang embahada sa mga Filipino na may nakatalaan na biyahe pa Israel na makakarahay man na apudan ngunaan sa indang travel agencies para kumpirmaro na daay na suspenderan sa indang biyahe. Mantang nagpautob na nin total blockade ang gobyerno kan Israel sa Gaza Strip. Ipinag-orden ang pagputol sa supply nin tubig, komunikasyon asin kuryente sa nasabing lugar asin dai naman tutugutan ang pagkapalaog kan mga pagkaon asin iba pang pangangaipo. Sa katakod na bareta, todo patanid ang embahada kan Pilipinas sa Israel na daitulos magtubod sa bako verified na informasyon na naglalakaw sa social media manungod sa pagkagadan kan mga Pinoy sa tahaw kan gyera sa nasabing nasyon. Sigon sa embahada, nakaresibisindanin mga report na may mga nagada na Pinoy na naiipit sa gyera kan Israel asin mga Palestine. Enot ng sinabi kan embahada na pigbiberipikar na ninda sa Israel authorities ang report na posibleng enot na Pilipino na nagadan sa tahaw ka nangyayaring kariribukan. Padagos man ang sa indang aksyon asin lakdang para makonfirmar ini bago magpaluwas ng impormasyon sa publiko. Mientras na tinaawan ni doon kan otoridad na bago mag-post sa social media, dapat credible ang source kan impormasyon asin bako sana sabi-sabi o base sa mga nahihiling na mga video online. Sa katakod pang bareta, pinagkonfirmar ka na Philippine Embassy sa Jordan na siyam na pamilyang Pilipino na ang nakikipag-koordinar sa inda para sa repatriation.
Sampang ini kan bakbakan sa Gaza Strip sa pag-urtanan kan Israel asin Hamas, militant group na Palestine. Sigun sa embahada, 38 sa mga napalista para sa repatriation ang Filipino nationals, mantang 11 ang mga Palestinian spouses o mga Palestinong agom nin mga Pinoy. 17 sa 38 Filipino nationals ang mga minor de edad asin nasa 2 o ang minor de edad na nasa edad 2 sagkud 15 anyos. Padagos naman na piga pa pag-ingat kan Philippine Embassy ang mga Pilipinong harani sa Gaza Strip. Sa katakod pang bareta, nangapudan si Senador Bongo sa man iba-ibang ahensya di gobyerno na magkondukta nin tulos na aksyon para sa mga overseas Filipino workers na naafektaran sa labanan sa pagultanan kan Israel-Hamas sa Gaza Strip. Bilang Vice Chairman kan Senate Committee on Migrant Workers, sinabi ni Senador Go na kaipuhan in tulos na inventaryo kan mga naapektaran na OFW, partikular ang mga biktima kan bayolensya. Kaipuhan man ang makaskas na plano para sa pagpapauli kan mga OFW. Nag-apilar man si Go sa mga OFW na makipag-koordinar sa Philippine Embassy sa Tel Aviv para masiguruan sa indang kaligtasan. Sa report kan Overseas Workers Welfare Administration o OWA, igwanin 200 na OFW na nakabase sa Gaza Strip ang sa indang pigbabantayan dahil sa kariribukan duman. Sinugo naman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Department of Migrant Workers as in Overseas Workers Welfare Administration na hanapon as in bilangon ang gabos na OFWs kaiba na ang mga naipit sa laban entry kan Israel as in Hamas. Buwelta dahan taan detalyes kan bareta sa lado lokal. Nasa linya si Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, paday marhay hapon, go ahead. Napundo na ang reklamo kan PNR o kaya kan nagpapadalagan kan tren aling naga pasiring digdi sa Ligao City kung saan kung matatandaan ang mga opisyalis kan Philippine National Railways nakipag-meeting sa mga lokal na opisyalis kan lokal na gobyerno kan Pulangi sa panginot ninda Mayor Adrian Salceda sin Vice Mayor Cherry Emilia sampal ka nagtalikod na mga aldaw kung saan pinaghahagad ang tabang kan lokal na gobyerno manungod sa sigisiging eksperyensya nin panggagapo sa mga pinag-aagihan na mga barangay pag nagdangadang nadigdi sa Banuan kan Pulangi nasabing train an ginibukan na alkalde parte kan promesa sa mga taga-PNR na natawan niya nin direktiba an mga barangay officials na pag nagdadangadang ang train dapat igwa nin mga barangay tanods na magmamasid o magbabantay sa mga gilid o kaya release nin train tangani na maibitaran ang mga panggagapo. Sa ngunyan, base sa pagpagulay niya to kay Vice Mayor Cherry Emilia Sampal, dahil na sindani na receiving reklamo hali sa PNR, asinan pagtubod nag-epekto ang aksyon na ginibo kan lokal na gobyerno kan Pulangi sa pamamayo ni Mayor Adrian Salceda kung saan posible dahil naman na eksperyensya ang train o PNR manungod sa mga inot na pangyayari na kadabis na napaagi digdi sa mga barangay sakop kan Pulangi anto sa Bato, sa Iriga, igwanin mga eksperyensya na pigpapalagatub na sananin gapo o anuman na mga bagay ang lawas kan nagdadalagan na train. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jim Pading Jim, sa dagdag na istoryang lokal. Mientras tanto, detalyes pa ka na lokal na bareta. Nasa linya man si Ans Galero. Ans, Diyos marhay na hapon, please go ahead. Probinsya kan Sorsogon ang nangenot sa ginibong audit kan 2022 Peace and Order Council Performance and Functionality ng Department of the Interior and Local Government o DILG at Bicol. Ini ang pinimpirmar mo nila pagkahapon kanasang bida ng ahensya kung saan ang Sorsogon nakakuha ng functionality rate na 96.71%. Mantang pagsusundan ni Ligan Probinsya ng Albaya na igwa man ng 95.54%. Dangan ang ikatulo, iyo ang probinsya kan Catanduanes na igwa ng 93.4%.
asin sinundan kan Camarines Sur na igwa ni 92.67%. Nagsunod man sa nasabitan ng probinsya, iyo ang Camarines Norte na igwa man ng 89.25%, asin ano Masbate 84.59%. Ang probinsya kan Albay mo ugmang na tinanunso kan DILG Bicol dahil sa gabos ng mga LGU 100% functional manangod sa Peace and Order Council. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Salamat an sa istorya, halipad dyan sa luwas, dagdag na baretang lokal. Ngunyan sa detalyes, balikanta ang dispatcho sa Lado Nacional. Ipigbubusol ni House Ways and Means Chairman asin Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda na madagdagan ang fundo kan Bureau of Customs para sa intelligence gathering tanganing makatabang sa pagpugol sa smuggling asin drug trafficking sa nasyon. Ginibo ni Salceda ang pahayag sa ginibong pagdangog kan House Committee on Dangerous Drugs kasuhapon. Inumaw ni Salceda ang matriumfo na pakakasabat kan Bureau of Customs sa kantidad na 35.4 bilyones pesos nin Shabu sa Subic Port asin Manila International Container Port. Segun kay Salceda, maray sana asin nakumpiskar na sabing droga na sobra kadelikado asin posibleng gumadan asin rumaot sa buhay ni nasa 25 milyon na mga Pilipino. Ang mga nasabat na illegal na droga sa Subic Port ang itinago sa mga tea bags mantang nakatago naman sa shipment kan beef jerky ang mga droga ang nasabat sa MICP. Mientras tanto, pinahayag ni Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo de Vega na may 4 pang foreign trip si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sagkod sa katapusan kaining presenteng taon. Kaibanan sa mga nasyon na bibisitahon kang presidente ang Saudi Arabia na importante para magkaigwaning representante ang Pilipinas sa highest level. Apwera sa Gulf Cooperation Summit sa Saudi Arabia, nakatalaan man na mag-atindir ang presidente sa APEC Economic Leaders Meeting sa Estados Unidos de America, sa Climate Change Conference sa Dubai, asin sa Asian-Japan Commemorative Summit sa Tokyo. Dagdagan tapan, bareta sa lado lokal. Nasa linya si Joshua Bino. Joshua, good afternoon. Go ahead. Nagpupuon ng magparang. Puso na naman ang lamok sa may darang dengue. Doon kaya sa ituhan. Ako sugon ang depensa ng publiko kontra sa nasabing helang. Lalo pa na posible maraming magdaranin malalang sintomas sa mga personang titamaan. Ini naman ang anunsyo niyan kan Department of Health Bicol para sa mga Bicolano tangani iwas sa posibilidad sa paglakop kan dengue ngunit nakapaabot pa ang natag-uran. Susub sa anunsyo ka na sabing ahensya, igwangin mga sintomas na mahihiling sa sarong persona kung ini tinamaan ng dengue. Ihintay ni ang bigla na sa ng pagtaas ng kalintura na may nadurar 2.7 aldaw. Minakulog ang kasukasuhan asin mga kalamnan, panliluya, may mga rashes sa lawas, nagsusunggo, asin pasintabi sa mga nagkataon, nagsusuka asin nag-aati ng may dugo. Kung makamati ng mga siring na sintomas, sigun sa Department of Health Bicol, tulos ng dumulok sa pinakaraming health center para sa magkakanigong atensyon medikal. Ang rekomendasyon, itaob ang mga bagay na pwedeng maistakalin maating tubig na pwedeng pagbunayan ng mga lamok. Siring man, mantinuron pirmi ang kalinigan sa laog asin luwas kan mga harong. Dagdag na bareta, Joshua Bilo, DCGB. Salamat, Joshua. Mabulta ang detalyas kan mga barata pakalis kan nagkapirang pagirumdum. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas, invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea
Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Catriona Gray, do you believe that 1250 SRP sulit ang Myra E? I believe that for only $12.50 every day, with proper diet and exercise, Myra E works from inside. Helps give me a healthy glow outside na kitang-kita. For only $12.50, mas confident ka na to face the world. I can't believe it! Sulit no? Try na! D-alpha-tocopherol vitamin E is the generic name of Myra E. Papahabol ako sa isang malaking aso. Pag di ako nakagat, 60 million pesos. Tol! Mag-Bingo Plus ka na lang. Pisa mo, pwedeng maging 60 million pesos. Download na ng Bingo Plus app. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. This is ang Surf Bar New Look na. Bula, puti, ha. Power bula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan, power puti. Baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na, may active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, sa sakit ng katawan, mag-Alaxan FR. Tagos sa pinagmula ng sakit. Andae abot kan pahid-pahid, pigtatapos kan Alaxan FR. Laban lang, Alaxan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Kulitro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Kulitro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Diretso kan detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, apisar kan pagirumdum kan Philippine National Police sa publiko na dai matakot kasabay kan seryening nare-rehistrong bomb threat lalo na sa nagkapirang aeropuerto sa nasyon, dai man dapat magkampante ang PNP lalo na ta nagrarani na ang barangay asin sanggunian kabataan elections. Sigun kay PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, maigot ang pigigibon nindang pagkikipaghuron sa saindang counterparts tanganing masiguro na magiging matrangkilo ang barangay asin sanggunian kabataan election sa nag-adang-adang na Oktubre 30. Enot naman na nagpahayag ang PNP na wala sindang namomonitor na anuman napatakot sa seguridad. Pinakusog naman kang National Capital Region Police Office ang presensya kan pulisya sa mga estratehikong lugar para dai masalisihan kan mga nagbabalo na magpawagas nin kariribukan. Mientras tanto, naglansar na ang Department of Transportation ng hararom na investigasyon sa aligadong bribery racket sa pagkuaning prangkisa para sa mga public utility vehicle sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Kasabay kaini pinag-isyuhan na ni DOTR Secretary Jaime Bautista si LTFRB Chairman Teofilo Guadis III ni Notice to Explain tanganing linawon ang mga aligasyon nin katiwalian as iba pang mga irregularidad na pigagapo sa ahensya. Kan Lunes kan maghampang si ang dating assistant ni suspended LTFRB Chairman Guadis sa sarong press conference sa Quezon City, kaibanan ang transport group asin ibinulgar ang aligasyon kan multimilyon na korupsyon na racket sa LTFRB partikular sa PUV franchises asin Public Utility Vehicle Modernization Program. Mentras na sa sarong statement, nangako naman si Guadis para sa pagsimbag kan korupsyon sa ahensya asin nangapudan sa mga biktima na kan bribery racket na i-report ang insidente para tulos na maaksyonan. Sinabi naman ni Bautista na daipi ko konsente kan DOTR ang katiwalian sa laog kan ahensya nin mga line agencies para masiguro na onesto ang sa indang lado. Dugang pa kan ahensya na magpapadagos ang pag-clamp down sa mga salang opisyal na nag-aprobitsar sa saindang mga posisyon.
Mientras tanto, pigplano kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board na itaas sa 250,000 ang subsidiya para sa mga super as in operator na ipapairarom sa PUV Modernization Program. Sa sarong press conference, sinabi ni suspended LTFRB Chairperson Teofilo Guades III na hinagad kan ahensya sa Kongreso na tawan sinda nindagdag na 1.2 bilyones pesos para sa nasabing katuyuhan. Oras na maisabay na ini sa modernization program, may inisyal na 250,000 de pesos na subsidiya na itatao ang gobyerno. Tatawan man ning dagdag na pondo ang mga nakakaresibi nin 180,000 na subsidiya para sa PUV Modernization Program tanganing makaabot ini sa kantidad na total 250,000 de pesos. Matatandaan na nagpuon ang PUV Modernization Program kan taon 2017 na may katuyuhan na masalidahan ang mga traditional na jeep na may daimababa sa Euro 4 compliant na makina tanganing mabawasan ang polusyon. Kan Setyembre naman nangapudan si Senador Serwin Gatchalian na dagdagan ang subsidiya na pigtatao kan gobyerno para sa modernization program para sa mga PUVs. Nakakasunod naman ang kadaklan sa mga supermarket as in iba pang tiyendahan sa suggested retail price o SRP para sa manlain-lain na produkto. Sinabi ini ni Department of Trade and Industry Undersecretary Kim Lukin sa bagong Pilipinas ngayon sa tahaw kan pigigibong paglilibot sa mga supermarket. Sinabi ni Lukin, urual daw na nagbabantay sinda sa mga presyo kan barakalon as in sigun sa nahiling ninda nasusunod man ang SRP. Sa mga day nakakasunod, pigtatawan ninda inining letter of inquiry para hagadon ang paliwanag. Piglinaw man ni Luken na bako gabos na produkto ang kaibanan sa SRP. Pwedeng mahiling ang listahan kan mga nasa SRP sa saindang website para maging giya kan mga parabakal. Sinuportara ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Department of Agriculture na gamiton ang sobrang pundo para sa Rice Competitiveness Enhancement Fund tanganing madagdagan ang tabang na maitatao sa mga paraomanin paroy. Sa irarom kang Rice Tarification Law o Republic Act 11203, ang 10 bilyones de pesos na makokolekta hali sa buwis sa imported na bagas mapapaduman sa RCEF na pigagamit para suportaran ang mga paraomanin paroy asin padakulon an sa indang produksyon. Sa sayang pagbisita sa mga irrigation project sa San Rafael, Bulacan kanakaaging bulan, sinabi ni Romualdez na nagkahoron sinda ni Presidente may kinaaraman sa ideya na gamiton ang sobrang koleksyon para sa RCEF bilang dagdag na ayuda sa mga parasira. Sigun kay Romualdez, gusto kang Presidente na mabawasan ang gastos sa produksyon ng bagas na pakikinabangan man kan mga konsumidores dahil hababa na ang presyo kaini o kaya dahil mababa ang presyo kaini. Enot digdi, sinabi man ni Romualdez na nagtagama ang Kamara de Representantes ng dagdag na 40 bilyones pesos para sa mga proyekto sa irigasyon sa irarong kang propestong 2024 national budget na importante sa pagpaitaas kang produksyon nin pagkaon. Bareta sa ibang nasyon. Warang intensyon ang gobyerno kan Amerika na magbugtak ng mga soldado sa ground kasunod kan mga pag-atake sa Israel kan militanteng grupong Hamas alagad sinabi kan US na poproteheran ninda ang intereses kan rehiyon. Sigun kay White House National Security Council spokesperson John Kirby, dai matatago na may pakikipagsabuatan ng Iran sa Hamas, alagad wara nin magabat na ebidensya na direktang involved ang Iran sa pagplano kan pag-atake sa Israel. Sinabi pa kan opisyal na piglalauman kan White House ang dagdag na security requests hali sa Israel asin sa indang gigibon ang gabos tanganing masimbagan sa mas lalong madaling panahon ang kahagadan.
Ginibo ni Kirby ang nasabing pahayag matapos na nakaresibi ang rebelding Hamas nin mga armas asin military training hale sa Iran. Sa Ladukan Sports, posibleng mag-serving pangenot na naturalized player si Justin Brownlee sa mga masunod na taon matapos ang magayon na performance kini sa Asiad 2023. Sigon kay Al Francis Chua, ang team manager kan Gilas Pilipinas, bako sa namatibay na parakawat si Brownlee, alagad mas nagibo kaining pagayunon ang performance kan kapwa parakawat. Matatandaan na kanakalis na FIBA World Cup 2023 dahil nakasabay si Brownlee sa national team dahil pinili si Jordan Clarkson bilang naturalized player. Sa lado ni Brownlee, nagibo niyang panginutan ng Gilas Pilipinas para ilusot sa Asian Games asin maibulsa ang bulawan ng medalya kang Pilipinas. Sa lado nin basketball, sa laog nin 61 anyos na pagkapaha sa bulawan na medalya sa basketball. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa pangenot ni News Director Mardela, Angel Mostaza, Jen Matthew Balyaran, Mega Force Patrol, Padingnal Baldo sa Technical Control sa IT yaong dyan si Jerome Martinez. Ako po sa indong naging tagapagatod Bareta, si Pio Fernandez. Salamat. Diyos marhay na hapon.